glava 21. A kad ču Hananej, car Aratski, koji življaše na jugu, da ide Izrael putem kojim idoše uhode, on se pobi s njima i zarobi ih nekoliko. Tada se Izrael zavjetova gospodu i reče, ako daš ovaj narod meni u ruke, do temelja ću raskopati gradove njihove, i usliši gospod glas Izraelov i dade im Hananeje, a on zatr njih i gradove njihove i prozva ono mjesto Horma. Potom počuše od gore Hora, k crvenom moru obilazeći zemlju Edomsku i oslabi duh narodu od puta. I vikaše narodna Boga i na Mojsija, zašto nas izvedoste iz Egipta da izginemo u ovoj pustinji, jer nema ni hljeba ni vode, a ovaj se nikakih hljeb već ogadi od uši našoj. A gospod pusti na narod zmije vatrene, koje ih u jedahu, te pomrije mnogo naroda u Izraelu. Tada dođe narod k Mojsiju i rekoše, zgriješi smo što vika smo na gospoda i na tebe, moli Boga neka ukloni zmije od nas. I Mojsije se pomoli za narod i gospod reče Mojsiju, načini zmiju vatrenu i metnije na motku i koga ujede zmija neka pogleda u nju pa će ozdraviti. I načini moj si je zmiju od mjedi i metna je na motku i koga god ujede zmija, on pogleda u zmiju od mjedi i ozdravi. Potom počeše sinovi Izraelovi i stadoše u okol u obotu. I iz obota, otišavši, stadoše u okol na brdima Jeabarskim u pustinji koja je prema Moapskoj s istoka. Odande otišavši, stadoše u okol u dolini Zaredu i odatle otišavši staduše stadoše u okol na brdu na Arnonu, koji je u pustinji i izlazi od Međe Amorejske, jer je Arnon Međa Moabska između Moabaca i Amorejaca. Zato se kaže u knjizi o ratovima gospodnjim. Na Vajeva u Sufi i na potoke Arnonske, jer ti potoci koji dopiru do mjesta Ara teku pokraj Međe Moabske a otuda dođoše k Beru. Tu je studenac za koji bješe rekao gospod Mojsiju, skupi narod i daću im vode. Tada pjeva Izrael pjesmu ovu. Diži se studenče, pripijevajte ga. Studenče koji kopaše knezovi, koji iskopaše poglavari narodni s onim koji postavi zakon palicama svojim. A iz pustinje otidoše u Matanu. A iz Matane u Nahalijel, a iz Nahalijela u Bamot a iz Bamota u dolinu koja je u polju Moapskom, kod gore Fazge i gleda u pustinju. Tada posla Izrael poslanike Ksehonu, caru Amorejskom, govoreći Pusti da prođemo kroz tvoju zemlju. Nećemo svrtati ni u polje ni u vinograd. Nećemo piti vode iz studenaca. Ići ćemo carskim putem dokle ne prijeđemo među tvoju ali ne da Sehon Izraelu da prođe kroz zemlju njegovu, nego sabra Sehon sav narod svoj i izađe na Izraela u pustinju i dođe na jazu i pobi se s Izraelom. Ali ga i sjeće Izrael oštri mačem i osvoji zemlju njegovu od Arno na do Jeboka do sinova Amonovih, jer tvrda bješe međa sinova Amonovih. I uze Izrael sva ona mjesta i nasili se u svim gradovima Amorejskim, u Hezebonu i u svim selima njegovim. Jer Hezebon bješe grad Sehona cara Amorejskog, koji bješe prvi za ona cara Moapskoga i bješe mu uzeo svu zemlju njegovu do Arnona. Zato govore u priči. Hodite u Hezebon da se sagradi i podigne grad Sehonov. Jer oganj iziđe iz Hezebona, plamen iz grada Sehonova i spali ar Moapski i stanovnike na visini Arnonskoj teško tebi Moabe, propao si narode Hamosov, dao je sinove svoje koji utekoše i kćeri svoje u ropstvo Sehonu, caru Amorejskom. Ali ih postrijelja smo, propade Hezebon do Dibona i potrl smo ih do Nofe koja dopire do Medabe. I tako živje Izrael u zemlji Amorejskoj. Potom posla Mojsije da uhode jazer i uzeše sela oko njega i izagnaše Amorajice koji bijehu ondje. Potom obrativši se, pođuše u Bazan i izide Og, car Bazanski pred njih, on i Sav, narod njegov, na boj u Edraj. A gospod reče Mojsiju, ne boj ga se, jer sam ga dao u tvoje ruke i sav narod njegovi zemlju njegovu i učini mu kako si učinio Sehonu, caru Amorejskom, koji življaše u Hezebonu. I pobiše ga i sinove njegove i sav narod njegov da ne ostani jedan i osvojiše zemlju njegovu.